Kurian na hinaulongan ni bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Saluhut perhalado pasadon, selamat datang, selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Adorakso tamlay perminggota, patora kami majo aka urutan ni ede puji-pujian. Habis manopoti dosan non pasatay matik itu inahanna. Habis epistel pinasa matik itu seksi perempuan. Habis titing pinasa matik itu korama. Huasoni debata ama Tuhatta Yesus Kristus doto di perbadia ma namang raja ate-ate dok pikrata seliling mendohoti permingguanon atok tapahohom ma mertangyang mahita di bagasar rohat tabe. Amin. Terpuji Tuhan sin buku ede nomor 112 ayat 2 dot ayat 3.
Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, na tumapalangi dot tanaon. Amin. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak pertigor merdalad di si, alayang go halak perjahat, tersulat di do di si, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergoguna suatu dosan, nasokal jalan abonar, dialhodo na digijang meroha, jala dipati bohodo na serek meroha. Alani hupangido hami tuho, seramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami. Alay togu-togu mahami merhite-hite todim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami, dia dapat ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu patik ni debata na nenet sian Galatia 5 ayat sada. Asa saut malua hita ubahin na di palua Kristusi hita. Hot mahamu jong atong. Jala unang beolo hamu patuduhon ni auga parkhatobanani. Ido yang kosahan na atong rak manginagugum mahita tutuhata mengulaw no bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mengulaon nambar tupatikmi. Amin.
Tatopoti ma dosat nagudangi dia dopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogona suatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomoroham midah matian ni perdosa. Mulak manian perjahati itu madikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alani i ubah dipangidohami. Saya sudati ma torotorum. Asa unang mangonai be tu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami. Asa mergogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Aidang adong imberni ay salhudo perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayakan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin rohana. Hinoron ni penubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pajongjong ni debata. Bain ha bangsa parasian marhite-hite ha porsiaw di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang.
Tabigima hatani debata tupuk epistel di binggutta sadarion tersurat di Matius walu ayat 51 10 tolu. Matius walu ayat 51 ayat 10 tolu tajahama marsikat soring. Dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum jadi Roma tujolona sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama. Dunginin na Jesus mamado ibana, ropeau pamalum sahitna. Ay gariau julma nani rajaan, na mga rajay soldadu, muluhdok tu nasada, tu sadui maho, laudo ibana ya tunasada ton maho barodo ibana jala iya hudok tuna posokku omma bahen jadi ido di bahen. Alai hudok matuhamu torop do naroso got sian purba dot sian pastima gabedongan sepanganan ni si Abraham dot si Ishak dot si Jakob di rajaon benua gijangi. Rapi tadi ayat 10 tolu las didok Yesus semamat dok induk ni soldadui lama ho jupang maho posonai lina sangob basi ido sahatna mertua dua kana tumangion hatani debata jalan nau piopsa amin.
tidakkom maha porsiautai songon na hinatindakkon ni dong atas ha porsiaut di sadok portibion rak mahita medok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pergoko na suatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni Jehovah iman atun buon si Maria nagabagian santon di perbadia andorak so abubuan ido tu hatta nutupan na bernit di pengumuman di silatus nama terpajal doi bana dia benar silang na tua tu banu toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosa ni sima ibana ay mamulak sugo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mata au porsia di perbadia jala dong sada huria nabadia huria to panela Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dihatai nama dok mangulu do sugut daging ni halak naung mate do dihanguluan nasora sudah amin. Horas ma di ita salukna, amanginang tabege maju akka titing namasa di tonga-tonga ni huriata di Parminggota Sadarion di hari Minggu tanggal 10 Agustus tahun 2020. Guarni mingguta ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis, topik ni Parminggota gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Akatiting di tonga-tonga ni huriata na parjolo titing taringot tu pos pelayanan tabanan dengga domardalan sa rodi tikion pos pelayanan HKBP na adong di tabanan torop nasida sa rodi tikion 10 pitu kakak diamu amanginang nanang parsidot gabe ruas manang parsidot di Parminggoni boima makubungi amang situa si hotang songsongoni anggota seksi sending amang calon situa Pajar Sitopul. Titing di huriata na parjolo pertemuan ni garejata di minggu nanengro rodo manopot huriata ima syadongata sahaporsiaon sian punguan korina parari Kamis HKBP Srengseng Sawah Resort Srengseng Sawah, Distrik Walu, DKI Jakarta. Torop nasida 36 halak, na diuluhon ni Pendeta Elisa Tabunan MTH. Nasida madohoti parmingguon, di minggu sesi na parjolo pukul 7.30 wita, jalalaos amang Pendeta Elisa Tabunan MTH do na manguluhon jamita di Parminggoni. Nah, paduahon dana nasorang di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 nasalpu di pasu-pasu otuato do sada dana boru tutonga-tonga ni keluarga PH Tabunan inangi CI boru si Hobbing alamat nasida Jalan Soka Gang Onom Romawi nomor 50B Kesiman Kertalangu Denpasar Timur masuk tu sektor 2 dadak nasorang dohot natorasna di bagasan Hai Pason. Na patuluhon surat penggembalaan pesta huria manang pesta Gotilon 2020. Nah yang patupaon ni huriata ma pesta huria manang pesta Gotilon tahun 2020 on di hari Minggu tanggal 5 November tahun 2020 nanengro. Hobartusi di patupa huriata do songon surat parmahanion tu saluhut ruas ni huriata marhite aka situa sektor di sektor tabi. Ipola ni surat parmahanioni ima na mangarahok kita asa songon tada lasni rohata dohot hamolateon ni rohata tu saluhut dengga basa ni naung dipasahat ni tu hatta parsidoho mahita manupahi panitia pesta huria manang pesta Gotilon
marhite amplop ucapan syukur na dipasahat aka dongan situa sektor tuganup hita marsada-sada. Dinggama tapasahat mana dumenggan manupahi saluhut aka ulaun di tonga-tonga ni huriani tuhatta. Napaupaton ibadah perayaan hari kemerdekaan. Huriatta patupahon ibadah perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia napa 78 di hari Kamis nanengro tanggal 10 Agustus tahun 2020 tolu maringanan di gereja tahun ulauni dimulai ma pukul siawita. Aka kegiatan na dipatupa di ulauni ima songon ibadah singkat maitara mangedehon lagu kebangsaan Indonesia Raya diuduti mamuse aka perlombaan na dipatupa ganup horong seksi kategorial na dong di Huriatta mulai sian seksi sekolah minggu, seksi naposo bulung do remaja, seksi horong ama dot ina na dong di tonga-tonga ni Huriatta. Songon sosialisasi sian panitia perayaan tono nami matu ita salu na alani gudang ni perlombaan ni sahat do tubotari ulota apala ditiki jala panitia dang paradehon si panganon tuhita salu na marhitei di pangido panitia ma asa marsibuan si panganon nabe mahita di ulauni songon perjamuan kasih naiha tapatupa di kebaktian Padang panitia honan paradehon air mineral napaduahon dipangido panitia tu hita saluhna dress code manang pahyata ditiki ulauni sabui-bui na marpahian narara manang na merah mahita manang na botar manang na putih warna merah putih mah tapake amanginang momos dipangido panitia asa parsidoho mahita saluhna marlas niroha mangarayahon ulang tahun kemerdekaan ni negara tahun napa 78 butima buah-buah tuhita na mangihut pertanyaan rumah tangga na di patupa Huriatta di Minggon di patupa di Toluinganan na parjolo di sektor 2 di bagas keluarga SH Hutagalung inangi NR Boru Hutahayan alamat nasida di Perumpuri Watu Renggong, Jalan Tukat Jina, Blok C, nomor 5, Denpasar. Napaduahon di sektor 4, di bagas ni keluarga, Nyonya U Simangusong L Borusinaga. Alamat nasida, Jalan Pesonaku Tolu Romawi, Gang Tunjung Merah, Pedungan. Napatuluhon di sektor Sia, di bagas ni keluarga, Hasitumorang inangi V Borusiman Jutak alamat nasida Jalan Pemogan Raya Gang Sekar Perum Natagraha nomor B6 pertanyaan ini dipatupa di hari Jumat tanggal 10 walu bulan walu tahun 2020 tolu dimulai mai pukul 10 sia 30 jala marbahasa Batak ma pertanyaan ini namangihut laporan keuangan ni Pesta Huria marhite persembahan amplop buima taparohahon di warta naung disagihon aka dongan situa sektor tuhita saluhuna suang songonima aka laporan keuangan ni Huriatta tapamanat ma di warta naung disagihon ni aka dongan situa bolo adong nahurang lobi panulis adisi buima hita langsung berhubungan tu situa sektor manang tu sekretaris ni Huriatta. Na mangihut, mangido dukungat tangiang sekita saluhuna amanginang tuaka dongata na ditikyon sedang marsahit nasida dirawat di rumah sakit suang-songoni di bagas ingana nasida. Nabui jahon nami guar nasida na parjolo inang Nyonya M Siaturi R Borusi Hobing napaduahon amang R Silalahi, napatuluhon amang situa MC Barani, situa nang pensiun,
Naupaton amang VDH papahan manang Bapak Elkana. Tabo bema ditangyang ta, asanggiat asine rohani Tuhata, mamasu-masu nasida, asa tumibu nasida marhahi pason. Naparpudi ucapan ulang tahun, saluhut parhalado dot ruas HKBP Denpasar, pasahaton selamat ulang tahun hatutubu, dot pardongas saripeon, tuhamu amanginang nomor ulang tahun mulai saat tanggal 10 tolu Agustus, sahatu 10 sia Agustus tahun 2020 tolu. Hatani debata nama makulinga hamu, tersurat di Pasalmen 10 onom ayat 10 sada, songonoma didok disi. Sai pa botohonom mudo tuau dalan hangoluan, sun malas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha, masa di siamumu saleleng-lelengna. Songonima amanginang anggiat ma di leo Tuhata hahipason, gajang ni umur tuhamu namang rayahon ulang tahun. Akka ima warta manang titing na masa di tonga-tonga ni huriata di nasa mingguon, di pargugoy Tuhata mahita, asabu hita mangulaon akka ulaon nadinggan di adopanna. Amin.
Sai di togu Jesus, ari parosiani, pai masa kau tu surga, ibai ganangai, jalai daoku sokot, Damini debata na sumurung sian salhu naroha. Imana mangarajai ate-ate muna dohot pikira munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di tasaluna. Huria ni Tuhata. Jamita di Minggu pasapuluhon dung Trinitatis ima dohot topik gabe pasu-pasu maritihite panopahion ni debata menjadi berkat di dalam Tuhan. Nenek do sian sada Musa 30 sia mamuka masih sada saha rodia 5. Manang Kejadian 39 ayat 1 sampai dengan ayat 5.
hujahahuma di bahasa Batak, akadongan na asopas, boima dibuka bahasa Indonesia. Si Joseph dijabuni si Potifar. Alai anggo si Joseph terbuat do tuat tu Mesir. Gabe Roma si Potifar, wakil ni Raja Parau. Si Rajai akan aposona, halak Mesir manuhor ibana sian halak Ismail, aka napatuaton ibana tusi. Sai didongani Jehovah do si Josepi, gabe jolma na mertua ibana. Sai dibagas ni rajana halak Mesiri ibana. Jadi dung diida raja nai na didonganan ni Jehovah ibana. Jala ditupak Jehovah sude niula ni tangan nai. Jadi lomoma rohani raja nai mida si Joseph. Gabe perhaladona ibana. Jala dipabangkit ibana gabe siramoti jabuna. Jala sudena di ibanai dipasaha do tutangan ni si Joseph. Jadi olat ni napi nabangkit nai ibana. Bae siramoti jabuna. Rol di sudena di ibanai. Di pasu-pasu Jehovah ma bagas ni halak Mesiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jehovah sasudena na di ibanai dijabu dohot di balian. Songonima hatan itu hatta. Donga saporsiaon di bagasa Yesus Kristus. Adong tarzahao naking jamitani dongan. Jala agak menarik. Didok songonon. Ima Presiden di Amerika Serikat, mantan Presiden Amerika Serikat, namargoar Woodrow Wilson. Dia berkata seperti ini dalam pidatonya. If you lost your wealth, you have lost anything. If you lost your health, you have lost something. If you lost your character, you have lost everything. Bahasa si parupuan utama rumah terjemahon. Tang putawinang sarupa do hita. Di nahukuti botong atas sonoma terjemahan na. Jika engkau kehilangan harta, itu belum kehilangan apa-apa. Jika engkau kehilangan kesehatan, saudara kehilangan sesuatu. Jika engkau kehilangan karakter, engkau kehilangan segalanya. Jadi luar biasa pidato ni si Wood Wilsonon. Molomago artat tatutu sada, ada pula bahai, igual rapi arta. Ro lau atas sonido molo artaun. Alai molomago do kesehatanmu, baga sesong narong mana terganggu. Amang acik ni kotingonin na. Alai molo nungamago do karaktermu. Mago masudi. Atau ngakamang do tau makenang do karakter. Apa itu karakter? Terlumobi manuaing di bangsota, sistem pendidikan sudah diubah menjadi pendidikan karakter yang paling utama. Karena selama ini kita memahami IQ, intelligence, kecerdasan itu diukur dengan IQ. Mula 126, 120 IQ-nya, udah luar biasa itu, hebat calon-calon orang berhasil. Ternyata sonari dapola berlaku penting gotong alai nuai nunga gumurang menonjolkan EQ, emotional quotient. Jadi ternyata kamang dotama kenang pendidikan karakter, pendidikan kepribadian. Adong do sekolah ni si Dr. Maya Romantir, mantan artis. Idokon sekolah nai sekolah kepribadian. Jadi akai saya nanaing pejabat
Akai saya nang mamora, akai saya nang sukses. Babelajar do si jala arga do biasa kolana. Boy sampai 50 juta sebulan. Alanya pentingnya sebuah karakter. Karakter adalah kebiasaan atau habits. Jadi mulai do habits nungalok lohoti di bagasa diri. Jala habits on ada dua macam. Kebiasaan baik dan kebiasaan buruk. Habits atau menjadi karakter dari bagian hidup nadengkan ima budi pekerti, berkepribadian baik dan lain sebagainya. Akamang do tama kenang ternyata karakteron didahului do siatonga-tonga ni bagasta. Disionari mabuhi pinakilalahon memang luar biasa do najulu akan natutote. Memang strength tong natutote najulu. Disiplin akan akonna. Ternyata itu bay na adong istilah sa panganan. Berasal dari kata sapa. Kita damu dipakai nang sapa. Nah, sapai terbuat dari hayu, jala holanido najulu tempat nimangan yalak Batak. Itu awal kata ni sapa sapanganan. Jadi dong sapanganakku may bayanin na. Jadi itu bay nerang boy pajulo-julo najulu mangan. Harus bersama-sama makan. Jalan ingot dope, dang boy pajulo mangan. Tahun do male, mau dak sikot do pero keluarga. Jadi pendidikan keluarga itu dulu sangat luar biasa. Ningot dope, tiki SD ba, selalu dipatupa ibadah pertanyaan khusus rumah tangga. Jalan antoras niba, selalu do digorahon guar riba. Anak kokusianu, do takkan asingna. Jadi akamang do tama kenang hitan ng akano tumua, ternyata tarida manuaing perbuena. Sahap hita di Pulau Belion do sukses do dengan tidak terlepas dari karakter pembinaan dari orang tua kita. Karakter ini terbentuk oleh karena ala bisa karena biasa. Pasomal-somal madirim tu bagasan harulatunina. Berlatih menjadi hal yang biasa. Ternyata akamang do tama kenang molo nung adong karakter di bagasa dirieta karakter dari kani berarti kita akan menemukan segalanya. Ido jamita di bagasa no bason na luar biasa maritehite si Joseph. Tentu si Joseph pinopar ni Naporsea. Punga manuaing si Abraham, si Ishak. Bapak nama si Jakob. Berarti mau tidak mau si Jakob mendidik anak-anaknya siapa itu Tuhan. Siapa itu Tuhan? Terbentuk dosi spiritualitas ni si Joseph mas sailingkan. Atik pe si Jakob marhasurungan dibahen si Joseph anak kasihan. Karena Yusuf itu lahir dari Rahel ketika Jakob berumur 91 tahun. Amang balgani pasu-pasu ni debata tuau. Nungame tua au ni nasi Jakob. Dilihat dobe tuau saya dana bawa na tu si Rahel. Ujungnya si Jakob betul-betul beda cinta kasihnya daripada abang-abangnya yang 10 lagi. Karena yang ke-12 adalah Benjamin. Sekalipun Jakob membuat beda Yusuf, tetapi ada karakternya sangat luar biasa dalam diri Yakub si Joseph itu, yakni apa? Dia tetap baik. Napi di pamanja-manja bana, ala yang ko karakterna burcudi bana. Bukti na kamang dotama kenang ujuro si Jakob madok, anak kasyaku bereng majo akka abang mo noaing marmahan, bereng jo. Dia mau. Tangadong hata sini bana madok, aku kan anak manja pak. Janganlah pak panas matahari dang ninda.
Tetapi dia betul-betul mandiri, dia baik. Odono yang persoalan di hitan belga kamang duta makenang. Saya yakin siapapun orang tua pasti memanjakan anaknya. Tetapi jangan renggut kemandiriannya. Biarkan anak kita itu mandiri. Dibiasakan. Supaya apa? Supaya mampu dia ke depannya. Mulu tagoran yang akan kota sopolisi sibigi bisi pata. Gabi hita naman yang akan toras. Sabar nih ngorupane. Nah, beli dulu ini ke warung. Ku kasih pun jajanmu 2.000. Bapak lah yang pergi, aku yang ngasih samamu 2.000. Ngai pabalik. Jadi luar biasa dong yang kemang. Dari mana uangmu? Ku tabung-tabung, Ninda. Jadi kemandirian nih. Nunga terenggu nuang sana kena kote. Bahkan mang duta makenang ngama rumor neng anak kota 10 lelu di bawah betah emang alopa. Di bawah terpe menuci bajuna. Di bawah terpe magosok do na dia manuaing. Jadi kebetulan nuang inang di Jakarta. Jadi hukerja manuaing ulau ni amado ina. Huboto mang alopa huboto. Huboto menuci huboto. Alanya nga terbiasa anak kos mulai SMA. Jadi mulai ningot di SMA, mulai kibati kari Sabtu, mulai hari Minggu sore, ngabi nuani boras, tu belike sekolah. Iba do manuhor kan iba mangalopa. Takai suku ni, mangalopa do hamang, bahado takai ne. Alanya sudah dibiasakan dari awal. Akamang do tama kenang odo noaing nagabi persoalan yakana kota na buru. Di bawah tanah kota nak burido pe mangalopa. Manon. Biar hakon non bisa detiki gabi batu di lopa. Tangi? Enggak lamang, kada goput inar pani. Adong situasi nasu terkendali. Ro udan na sedoras-doras na pergopu pedang adong. Bohama. Enggak lamang kan ada pembantu ina. Saya muli matu namora. Itu kan? Bohama mulu lang tu namora. Hidup pas-pasan. Ini perlu dilatih. Amang inang, anak kita boleh kita manjakan. Tapi tanamkan kemandirian, kebaikan. Ido na jumpa di bagasa diri ni si Yusuf. Sekalipun dia adalah anak yang paling disayangi ayahnya Yakob. Bahkan jubahnya beda daripada abang-abangnya. Tak senang hati si Yakob setiap hari kalau anaknya si Yosef itu tak dilihatnya. Tang sonang rohana. Disima luar biasa kamang. Jedin molo nung atartanom di bagasar roha. Dang boy lohoti. Dang boy lokkangi. Alani semangat ma. Aka amanami inanami. Membina aka yanakon. Sekalipun zaman sudah berbeda. Napaduahon marumur masa 17 tahun si Joseph. Dungi Roma bapak nama dok taruhom ma idahnya kabang manin na. Bereng majuna sida tuladang. Hapi akabang ngay nga suguro hana mamereng. Alanya hana perjolo bapaknya terlalu sayang sama dia. Yang kedua adong musik manipi ni si Joseph po naman dok. Akatibalan na marsobat tu si Joseph. Tutibalan ni si Joseph. Akabangay marsobat tu ibana. Gabi cemburu ma akabang na eh. Aliang ko si Jaco di bagasar rohana do di bayan. Ang anak kon jago do haduanon imara di natutua. Alanido ujuro iba na manaruhon. Mamereng abang ngay di ladang. Peter Roma ka saudara-saudara ni Madok. Ngarobe si pernipi-nipi ihina. Ngarobe bana. Tabamate ma marsaka manasida. Alay Roma si Ruben hahana. Jangan kita bunuh dia, itu saudara kita. Kita sedara dengan dia.
mulai ko blok kono muna do, blok ko madabu may bana tu sumur yang kering, yang kosong. Dungi di dabu may bana tu lubang na kosongi. Alai uju si Ruben pergi sebentar, maka saudara-saudaranya melihat orang Midian, saudagar atau pedagang sedang lewat. Mereka menjualnya dengan harga 20 keping emas. Maka sampailah si Yusuf ke Mesir. Di Mesir si orang Midian ini menjual ke Ismail. Si Ismail menjual ke Potifar. Jadi nunga barang jual bebana, dia sudah diobral. Statusnya dia dulu berada adalah anak manja, tetapi sekarang dia statusnya berubah menjadi budak di rumah Potifar. Luar biasanya Amang Inang karakter yang dia miliki di rumah ayahnya yaitu Yakob tidak berubah ketika dia menjadi budak di rumah Potifar. Molo di istilah sonari mangaratto borha mana konne gabe tudua na asing alai pendidikan na sejauhi dang boy lokak kape. Yosef anak rajin, anak baik, dimanapun dia berada tetap menjadi anak baik. Dia tidak terpengaruh. Saya sekarang sudah budak. Ia pangalahu kupe, tong pangalahu di budak. Bukan seperti itu. Tetapi dia berprinsip, song kita lah Batak. Saya anak raja, kemana-mana tetap anak raja. Amin. Urang atong di Paranginan anak raja. Dung sahat di Bali, berubah dengan anak raja. Jadi kita yakin sudah terlumubi talak Batak, anak ni raja, bor ni raja, tu dia pedibain, status itu tidak pernah hilang. Itulah yang ditunjukkan oleh Yosef. Dia anak yang rajin di rumah orang tuanya, yang baik di rumah orang tuanya, dan dia tetap baik di rumah Potifar. Dan ditambah dengan kejujurannya. Nunga rajin, jujur muse, si partangi yang ibana, parogamo, akhirnya Tuhan memberkatinya. Dakola Tuhan memberkatinya, si Potifar pelomoro hana mamereng. Nabuharo pang bayon, nung akateng muse bonus siliat ibana, burju muse nina. Allah semakin diberkati Tuhan si Yosef. Diliam muse ila si Potifar ma sebuah tanggung jawab yang sangat besar, yakni menjaga, merawat, memelihara harta daripada Potifar. Apakah karakter daripada Yosef berubah? Tidak. Dia tetap jujur dan terpercaya. Sekalipun dia diberi kekuasaan, kebebasan di rumahnya, tetapi dia tidak menguasai seisi rumahnya. Mari kita lihat Amang Inang, ketika istri Potifar melihatnya, ada ini yang gampang, sebenarnya gampang. Dan si Yosef juga tidak ada persoalan kalau dia mau. Karena si Potifar itu tidak pernah lagi mengingat, melihat atau mengurus rumahnya. Dia sekali hanya holan namangan na mauludna. Tetapi Potifar mengajak dia untuk melakukan yang tidak dikehendaki Tuhan. Ada kesempatan, tetapi niat tidak ada. Itulah yang dikatakan oleh Bang Napi. Ada di Bang Napi teh. Berjaga-jagalah, sebab kejahatan bukan karena ada niat, tetapi karena ada kesempatan. Ini kesempatan sudah terbuka 100%. Tetapi Yosef itu terpercaya. Jadi dang boy magoi yakamang do tamu kenang. Baru mulut hitai. Terlibat name. Alayon? Tidak. Akhirnya istri Potifar malu sendiri. Jubahnya dirobek, dipitnah. Sekalipun dipitnah, si Yosef tidak stres. Tangda gabi merasa ibana, sudahlah putus asa mau anggo sono do kehidupan. Tahu,
di dalam penjara. Dia suka bergaul dengan siapapun. Sampai-sampai kepala penjara menyukai dia dan mengangkat dia mengurus penjara itu. Jadi akamang utama kenang karakter daripada Yosef inilah yang menjadikan dia menerima berkat-berkat Tuhan itu. Jadi ada beberapa tadi karakternya, dia adalah orang baik, dia orang berkomitmen, dia orang jujur, dia dapat dipercaya, dia suka bergaul. Akamang utama kenang. Om manuaing jami tadi bagasan minggu sederu diita. Debata na puna paso-paso. Porsea do Itaisi, porsea. Detta buke de nomor 462. Berita dia utai? Namoratutu. Ta buka deta kenang boy do handphone buka de elektronik boy manual pe boy. Okay, ready. Namoratutu sama damangi ibana napuna sude artai nang serenang peranang anak ko na daw. Anak ko na doa. Anak ko na doa. Dengan Jesus. Anak ko na doa. Jujudu bigi madok anakonda duao. Unang araw madokot anakonda duao. Unang inarpan anakonda duao. Menjelaskan bahwa kita adalah anak-anak Allah. Jadi namorado damang arta seri perak radido di coluna. Tatulanon na tuisede. To anakonna. Jadi nunga di pada di bata pasu-pasu jalo utama pasu-pasui. Alay unang tayo itong akamang dutama kinang gampang mabuti. Molo namora rin bata, hita sudah lakon na basa tak sudah mamora. Jadi molo itong perong namora, nang dipersiap po di bana do dirina mamora. Jadi mulu song naur pari dak persiap po kaya diriku po mamora, gabi song sono masunari. Alihado bigi sonon, mulu pugus so, pasomal-somal dirim mamora. Molo mamora ho, pasomal-somal dirim berpugus. Haru maksudnya di naroha. Jadi, gudang dosol mapugus yan, alay tiba-tiba ro di bata mga tiba na hamuraon, los pingsan sa liling-liling na. Alanya ha, tang siap menerima berkati. Tang siap. Ada gudang gosonnya kamang dot taminang. Jadi yakin au sudi hamuna yang kabui di sono na kecuali akan nong betua.
Aka bui-bui siap menerima kekayaan hidon. Apakah sudah siap? Siap. Persiapkan karakter kita. Apa karakter yang perlu kita persiapkan? Tentu turpu jami tauma mengurubi kita. Karakter neko si persiapanota berarti songon karakter ni hala batakido pekerja keras. Didok di sada Tesalonika nasa naringgas mangula ikoni domangan. Baunang mamangan akan asoya mangula. Baru boha akai sena naing mamora ikon naradido ibana me persiapo dirina lahu menerima hamorau ni. Unang atong dung mamora hita gabi hatana malepek-lepek do malepik-lipik do malupuk-lupuk. Itu kan? Gurang ko jual masong ni. Dung mamora ibadah gabi kicang rohana. Dung mamora ibadah gabi asing pamerenga. Jadi ko persiapon do. Anggo si aduan liano nama hamorau tu si. Alani bana pakweren tanggu do. Pogo si bana bangkulit bana biasa. Mamora pi bana tong do biasa. Lam tabana mahamorau nonina. Jadi akamang do tama kenang dang na asal na ibay bain mamora. Natong do di boto di bata. Anak ko kan otaknya do ukuran ni benon. Anak kan ikono do benon. Nasod do lianon. Karena idok sebab rancanganku adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Alani akamang do tama kenang. Sedaka debatalo mo rohana midahita molo burju hita. Debatalo mo rohana mamer kita molo jujur hita. Sedaka dong atazol mapelo mo rohana mamer kita. Ido bahina didok. Gabe pasu-pasu maho tudonga mujolma. Jadi dakolan sotong tetong rupani pasu-pasut bentuk na materi daw. Soalnya dini punganin laking. Bay mau gabe pasu-pasu. Parhitia muina. Bay mau si buat dame. Bay mau si buat hasitungan. Si buat las nirwa. Termasuk di pasu-pasu. Ido bahena pasu-pasui. Akamang do tamo kenang. Dada hola bentuk na materi. Alai doho donang akapangalaho. Dong asa porsiaon. Laos beritahu manuaing. Laos manulik kita. Baru hita songon halak batak. Do karakter na ringkat di hita. Adong sapulelu ni na karakter na ko si peliare otak. Atar nunga piga ma karakteri di hita. Pemberani, yes. Pemberani do halak batak. Wow, pemberani. Anggus pemberani dang boy gulang halak batak pengacara. Itu kan? Anggus siarung rupanya pengacara. Apa ikuhan yan inna kan? Sunabusong ni mul pengacara. Pasal ini junto on kosonido. Pemberani. Apakah orang Batak pekerja keras? Ya, pekerja keras. Ikon aku tadi pekerja keras. Tapi yang akan itu tetei pekerja keras. Bahi tapi pekerja keras do. Rupi karakter tala Batak na tetap pertanut ta. Tegas. Terberito rola Batak tegas. Apalagi mau lo capur do bohina. Arang musik kumis dari janggut na. Bah, taba makai tegasan ini na. Tegas. Harap kamang do tama kenang. Jujur. Jujur do. 3% kejujuran ta. Horas ma pangototoi, horas nani otoan inerbane. Jujur. Hati-hati. Kejujuran kunci utama keberhasilan. Tulus. Lah Batak tulus do. Atar diri pe karakter na perlu si pelihara otak kamang do tamak kena. Gudang ate. Ale atar dia ma karakter naik ko pamagota.
Adong penelitian, bahasa jarang halap Batak sukses per 3-3. Sukses, dakya per 3-3 halap Batak sukses. Mula dong pesada-sada nang luar biasa di sistem perdagangan nih. Laos per 3-3 ahai, dakya bertahan. Alanya hakaman utama kena. Hurang hospitality, keramatamahan. Lau mahamu tu pejak horas siatar. Anggo so pingsak kamu mula siya nih. Bereng jo itu, bereng baju ko, bereng jo, indah kan? Di bereng. Ditinggal kon, kimakmu, sakapo barang naulai. Malito di jol marotu sih. Bereng kamu. Isi persetar siya, toho di? Toho. Ali coba jo mula halak suku nasingi. Enggak ada cocok pak, bu, nih kon. Enggak apa-apa. Datang lagi besok ya, indah. Ali coba majorotu tokot tabar 3-3. Tortasong kaki rupani ala sojerit. Itu ingat tamu, ano pajuk pedodongan na. Jangan pergi ke warung sana ya. Kayaknya penjaga warung itu ini ina. Ujung agak biar marotul lapote. Alanya dangadong dihita keramatamahan. Hita rumah dok, si baru puas, si baru wakara. Mau puas. Sudah marah ini terpani. Sesama hita dui. Alai mau lo tuh halakan, idi baboto-boto. Anakku sepuda ini baru sekolah di Harapan. Alai seminggu dung masuk nasida torijo piau. Ada apa bu Niku? Begini pak. Kami maklum orang bapak itu orang Medan. Orang Medan itu memang kuat suaranya. Tapi jadi takut kawan-kawannya Inna. Kenapa rupanya Pak Niku? Ada mereka berantam kecil-kecilan. Rupanya datang anak bapak mengatakan, harus kau ya aku matikan kau katanya. Jadi sasonari trauma Inna. Agak Tuhan naraku. Terwayakon hitam mulu merbeda. Hati-hati mimpi walang ini. So ni domol berbeda kan? HP halakon mabigay ngatur pitor pangorditon. Nah akamang do tawa kedang inilah karakter yang perlu kita perbaiki. HP karakter itu nuaing sabutullah EQ emotional quotient, spiritual quotient na ikon membangun kehidupan tahun. Jala itu kesuksesan dihita di akar dan yang roh. Tahan dope hita yang menderita. Tahan dope, tahan. Puji Tuhan. Siapa yang mau tahan menderita, tunggu penderitaan akan semakin besar. Tetapi sabar juga manginang. Ketika sabar di dalam penderitaan besar, maka akan datang berkat-berkat yang besar. Amin. Orang terbereng sedarion mersugut. Tuhan pasti akan mengubah kehidupan kita. Itu terbukti bagi Yosef. Dia sudah dijual oleh saudara-saudaranya, sabar. Dia menjadi budak di rumah Potifar, sabar, tabah, jujur, tetap bekerja keras. Dia masuk ke penjara, dia tetap sabar, bergaul dengan banyak orang. Terakhirnya Tuhan mengubah hidupnya, menjadikan dia menjadi orang nomor 2 di kerajaan Firaun. Luar biasa kamang do tamak kena. Ido bahena halak isi super riau. Perio adongko sloganna biar monyet 5 tahun tapi selamanya menjadi sultan ninna. Toro tutu. 5 tahun na sida menda-menda matutobak mabuka sawit. Alay dong lewat 5 tahun aka mobil Pajero, Fortuner, dota Alfa mobil isi. Telu mobil na dihiton. Hidu dah. Alanya kamang tahan menderita. Karakter itu na terbangun di bagasa diri te. Atong dihita dong asa porsiaon taparadi ma rohat tamacalo pasu-pasu na siya debata. Paet unang pitor udahon. Tonggi unang pitor budut. Alay tetap ma sabar
sabar di nguluon. Obat itu pahit, tapi menyembuhkan. Gula itu manis, tetapi menyakitkan. Alani hidup perlu kematangan kepribadian dalam menghadapi kehidupan on. Karena apa? Karena kita percaya kita adalah penerima berkat dari Tuhan. Karena kita percaya bahwa Tuhan telah menyiapkan kita menjadi berkat-berkat-Nya. Doa ngasa persiaun, margogo makan atoras, membimbing akasudu no poso. Siap akin na nami? Aman tayo madili. Siap ama nami na nami? Siap! Buah ka na poso, adong gison, mudah-mudahan mo nang ibigin na sida. Tetap ma berkarakteri. Di molsonari, dia kasih sekolah suatu si mereng rapot. Nazulu kan rapot matematika 10, biologi sia. Oh terlas doang, kau nang ngatong. Tapi hari makarapot di dada neki. Anak ini disiplin, tepat waktu, berani berbicara, jujur, hidup toleran dengan sesama dan lain sebagainya. Ina, alaku tu sibe menilai. HP mulu lam tinilusuran akan tamak kenang. Ternyata ido nomor sada. Ya do tiki di Syatar Hami, adong di Medan pengumuman. Aleno yang alat Syatar ngaburjube. Nazulu harwa tar asing menerima anak kos kecuali anak Syatar ini. Itu pun BDB 29 ini. Ya nama saya naruha. Ternyata akan nazului ngamak kontrak saya jabu. HP pas lalau membayar uang kontrak ditinggal hon. Tak si terima mak kontrak. Persyatar ini. HP noang Syatar dulu no burju-burju dah. Jenderal sa Syatar, pengusaha sa Syatar, akapedita sa Syatar, sudi sa Syatar. Pangalahu na jului, babuya dongi. Bedu benar terkenal, isi so persiwarung borong, bedik butar rinda. Bedik butar, so binoto si di hari beton. Sebutu si di hari jikal kon dompetnya kinate. Tersapat tutulungan nanasing. Bahan ato na doidain na, HP dompet na hamago. Bedik butar jagur na julu. Nah, om manuaing si persiaponota. Asal omoro hani parhutoma merek kita, tapi itu dulu mak karakter na dengkani. Alay molo neng lilian na duhita sianon, tapi itu dulu karakter na kurang dengkani. Alay debata pe di bereng do, ake anak kon nai, anak kon na burju doon, anak kon na tanggu doon, na ringgas doon, usaha. Tidak akan pernah membohongi hasil. Pasu-pasu ni debatado kita akan naung radi majalo pasu-pasui. Amen. Martang yang maita. Mulai atema diho alituha Jehovah di bagasan opason. Dipakulingi hatami dohami. Asa totok kami gabi pasu-pasu. Maritihite panupayo manang na di dia pehami maringanan. Dang boylok kang tutu bako karakter kebiasaan na dengkani di bagasa diri nami manang na di dia pehami maringanan nunga di pasu-pasu ho hami ala di pada di ho pasu-pasu di sudi hami akena komo atong manang na di dia pehami maringanan gabe si buah pasu-pasu mahami ali Tuhan di bagasa no pason pasatami masa doa karuas nyuriam na totong beribadah ro marsoba to dopamu na jojodo hurang aka pabayanan nami na jojodo humura kami litu hadia dopami alani marpamati maho topa marohane baru di bagasa diri nami asa totong mangulah hami ho Bartolo mangiroham porsea dohami tuho lam gudang aka pasu-pasu patongono mo dihami. Walaupun kuado pihami akka hamolon. Alay na di persiapoko dohami.
majalo akka pasu-pasu na lebih ubal ka. Molo di paradiho, jala molo hu paradihami, ima karakter-karakter nani halomohon ni roham. Pasu-pasu makan atau oras, membimbing akaya nakonna. Pargubu ya litu Jehovah jala parbisui. Asa gabi jumpa tubuh akka anak-anak yang tangguh. Laho mangarerak tua ketiki na nengro. Napos drohanami. Pasu-pasumu akka ganup keluarga. Songsoni manang akka ruas nyuriam. Naro berlibur 20 belion. Ala nong suado karakter haringgason marminggu itu oleh Tuhan. Di bagasa diri nasida. Rona sida manobo bagas corom na di den pasaron. Ope pasu-pasu manasida dinalau mulak sian belion. Atau moliati madiho hupasatami ma puji-pujian rodia sangapon saliling-ililing na di guarmu na badiay. Amin. Di tasaluna ala sahatu tanggal 5 November marpesta gotilo do hita jala khobartu huriatta pilasada A sada B do 2 tu sentralisasi dui hona sentralisasi alani do ngodalan ni huriatta lahu patu pa operasional ni huriaton ima pesta gotilon tapasa makamang do tamakenang piliatta pilat 2 di bangku jala tataruhom ma tujulo songo tu pakta tu pesta gotilon maredde mahita. Di
tapasa mapilian tuadu pani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bonagicang. Horo haruan ni salut si lilio na ringkan. Do nasa ulibasa na maliutos. Hupasa tami masya ni lomitu hami pilan nami tuho. Sa jalo may gawi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jararamoti. Asa ho para siyang hami pilianon. Pati bulo na raja murtonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay maritiiti todim. Asalam utadami gulang ni silalom mito hami. Asalam gerger hamado muliat itu ho. Maritiiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin ibanagijang sa ipinulbadi amagwarmo, sa ero maharajon mo. Sa saot mo lang manirokam di binatongon, songon na di banagijang. Leo matuhami siya ero ng ulas siya pare. Sa isamars namin songon panis nami, di do sa didong na mardo sa tuhami. Unang hami tugyuto pangujunan, palua mahami siyan pangako. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata, jala mulak mamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasarho madamena tutodim. Amen. Amen. Sudi pangulan ni huriata hagapipidin pasar, resort Bali pasahat to dita. Mula ti gudang ma dinarohamu beribadah di sesi napadua unon. Tuhan tama na masu-masu ita, alani upasat tami ma. Selamat hari Minggu ma dita saluna. Horas. Sipata dia te
Jojo dosa ini anonso Hatam maho tu Jesusi Pabuana sahol somi Posroham malum do sasude Ai Jesus do damai Ai Jesus do dalan na tutu Ai Jesus do si pamalu aksape dina porsi ai Si bata dia TATP Jojo dosa ini anonso Hato maho tu Jesusi Paboana sahong somi Posroha